Sobrinix, acompáñenme a llevar a Blondie al veterinario. Desde diciembre traía una tos que le iba y le venía, pero de repente parecía que se le iba a salir el pulmón, así que la llevé al veterinario. Blondie tiene 11 años y aunque no se enferma muy seguido que digamos, me pareció preocupante la tos. Afortunadamente nos dieron cita luego y llegamos al veterinario muy bien. Una vez estando ahí pasamos a consultorio donde la revisaron. No grabé mucho de la consulta porque iba sola y quería ponerle bien atención al veterinario a lo que me estaba diciendo. Afortunadamente me explicó todo y me dio varias opciones. Le tomaron una radiografía y según lo que me explicó el veterinario tenía un poco de inflamación. Le pusieron 2 inyecciones y me dijeron que lo estuviera monitoreando por 2 semanas. Blondie se comportó muy bien. Al principio se había asustado, tenía mucho que no iba al veterinario, pero después recordó que siempre que está conmigo todo sale bien. Después de esa visita al veterinario ya no tosió más. ¿Y tú qué tan seguido llevas a tus gatitos al veterinario? Con amor, tu tía Millennial.